Sige po. Martes na ngunyan. Fetsa 8 kan Febrero 2022. Minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kaining aldaw dapat amang Diyos enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagsisilibrar ngunyan kan kumpleanyo. Special mention ta sa tuyang alkalde man dyan sa Daraga. An sa tung amigo si Alkalde Vic Perete. Happy birthday tabi Sir Mayor Vic Perete. Hali po sa sakuya sa kay Pio Fernandez. Siyempre sa bilog na hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated DCGBAM. Happy birthday kay Mayor Vic Perete dyan sa Daraga. More power tabi Sir Mayor Vic. Tingog kan banwaan man mina-imbitar na mag-iriba-iba kita sa Gudalas 10:30 ang pagkaudto kasabay ang paglaom nasa na po yaon ang mga taga-Daraga nag-arantabay lalo na dyan sa sentro sa gabos na lugares dyan sa Daraga sa may market area. Good morning. Pasiring sa Kalabaan kang Calle Rizal pababa dyan sa Albay District. Kumusta man tabi ang gabos na yaon dyan sa Washington Drive and siyempre so naka-star sa may saudan man kan Albay. Si Kasag maray na aga tabi Kasag long time no here. Long time no si tabi Kasag. Kumusta na mga puwerteng sira dyan sa imo sa saudan? The best man ini dyan si Kasag sa saudan pag-abot sa mga sira dyan, mga labas, mga deprimerang klaseng sira. Presyo tamang-tama na pag-urulayan pa Kasag maray na aga tabi sa imo. Buda sa familia. Siyempre sa kataraning dyan si Paminta, si Tatamon na para tiendaman dyan tabi sa Albay District, mga karne man sa iya Tatamon alias Paminta ay naaga tabi sa Indo. Yan sa gabos na taga Washington Drive, digdiman sa Tula-Tula, Marquez, Banyadero. Musta pala ng familia Rodrigueza, dyan kay Larry Rodrigueza sa Daraga. Tabi sa Tagas. Siyempre, dyan sa Daraga, dyan yung suki ta. Sir Ato Lim, good morning. Dyan sa Petron, Tapgas Gasul. Sa Daraga, sa may saudan sa naman yan. Wakawak permidyan dyan ang DCGB. Sa men and women po, dyan sa Tapgas, Petron Gasul. Daraga, ay naga sa Indo. Kumusta man tabi so mga yaon dyan sa Tula-Tula, sa may Marquez area. Dyan tabi sa Albaya District. Kumusta man kamo dyan? Sa Legazpi, malipot-lipot baga dyan sa Legazpi, dyan sa may bandang San Roque, dyan sa may dagat, sa Sabang, sa Pigkale. Yan, good morning sa Indo. Sa Baybay, buda dyan sa Victory Village. Boss, na kababayan man niya to, kataning ka barangay, kapit barangay, Rizal. Good morning man. Kompleto tabi ang tropa, si Pading Jomar, kumparing Jim Pading Al, si Luens Budasians. Sa Manibela, pig-asikasungo na ni Boy, nasa pagmunduan, sa muya pong pag-iriba sa trabaho, si Henry De Boy Mata, nagadan bagaso sa iyang namumuta na tatay. Kaya condolence po sa pamilya ni Henry De Boy Mata. Nag-asikaso mo na si Boy kan sa iyang tatay. Tabi condolence. Siyempre sa newsroom, yaon dyan, News Manager Mardela. Padagos ang pag-antabay po kan mga pangyayari sa lado nasyonal buda internasyonal. Walang lusot po yan. Istoryang may sustansya asin kapaki-pakinabang na may epekto sa satuyang pagbuhay-buhay lokal. Siyempre sumada kan mga pag-istorya man digdi sa satuyang palibot. News Manager Mardela.
Production Center, Angel Mustasan sa Muyang Anghel. Uy, magpapa-booster shot na si Angel Taud-taud na hapon, booster shot siya. That's good. Sa IT, iyaon man po tabi. Si Arven Buda, si Richard. Sinda po na nagbo-broadcast kan sa Muyang programa. Ano tabi, June? Talag. Ay, ika sa nang pinadarahan. Walang ya, day na kumamensionar. May pigpipili. Ika sa nang pinadarahan. Day na. Magriligawan na. Manuel Totañez. Ang kapartner ko nyan, si Junapolis. Iyo sa nang pinadarahan. Day na kumamensionar. Kung anong lugaran. Day nanggad. Si Jun sana. Si Jun sana pinadarahan. Puerte. Day nagad. Day naikis na. Titulok na ni Jen Sidion. Inubos na pati. Iluwa mo yan. Ay, nagatabi na. Waray na agad yan sa Indo tabi. Sa mga paraan tabay niya to. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Happy birthday tabi sa tuyang amigo dyan sa Daraga, Otronta, ki Alcalde Vic Perete. Marhay na aga tabi sa imo, Alcalde Vic, dyan sa Daraga. Kumusta ka mo dyan? Nagbe-birthday si Alcalde Vic Perete. Yan. Aha. Bye. Sige, tabi. Ito. Yan. Good morning palang tabi dyan sa Santo Domingo Albay. Sabi ni Salvi. Salvi, ang yaon niya, ngaran niya, Salvi Sarampote Balila. Yan. And then kay Josefina Pajarillo, good morning tabi, Madam Josefina Pajarillo. Buda kay Grace Gludo, good morning tabi. Si Dennis Banaynal, watching from Bataan. Dennis, good morning sa Indo. And kay Nodeline Banua Vargas, watching from San Jose, Malilipot, Albay. Salamat tabi. And then kay Salve Medorial Lique, watching FB Live here sa San Jacinto, Masbate. Yan, sa mga taga San Jacinto, Masbate, maray na aga tabi sa Indo Gabos. Yan, sa mga taga San Jacinto kan Masbate. Ang sa kuyang numero tabi sa Smart 0961-759-0888. Sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Yan, tabi ang sa kuyang mga number sa programa. Good morning kay Sir Danny Garcia, ang saktuyang tagapagtarampo kan gobernador. Yan, and welcome tabi sa bagong parish priest kan Rapu-Rapo, si Reverendo Padre Edwin Barlizo. And ang assistant parish priest si Pai Renen. Yan. Yan databi sa Rapu-Rapo, bagoan kora paroko dyan. New parish priest kan Rapu-Rapo, si Reverendo Padre Edwin Barlizo. Iingatan ang kapaligiran, paiiralin ang kapayapaan, kung manalo sa halalan. Pinatugtog ko na ini. Inibaga supigaw para patugtog ta ka ito diyon pag-arog ka ini mapo na ang kampanya. Tapos pigagamit na ni Lowens duman sa programa bagang ito so sa Comelec pigamit na ni Lowens. Ayan na po. Sa aga po mapo na ang karampanyahan. Kay raming kandidato,
ilan lamang ang pwesto, kay raming tatakbo sa halalan. Dati-rati walang pakialam, ngayon biglang nang dahil lamang dyan sa halalan. Lahat nais tumulong, lahat ay nangangako sa halalan. Mataas ang pinag-aralan o walang nalalaman, tablahan ng labanan sa halalan. Papawiin daw ang kahirapan, iingatan ang kapaligiran, paiiralin ang kapayapaan, kung manalo sa halalan. Saka, natumbok ano dyan? Maray naagatabi dyan kay Kising na tuyor sa Karamuran, Catanduanes. Good morning sa mga kababayan ko sa Karamuran, Catanduanes. Magkakamay Buda sa sakuya dyan na namumutan na nanay si Mama Unding sa Eastern Cavinitan, sa Marawi Street, Eastern Cavinitan, Vira, Catanduanes. malalaman pagkatapos ng halalan. Maski dahil na kita magprograma dyan, dako na sa naining kantang ini ni Francis Emade. Bagatabi, yan na kantang yan. Ay, naka sinasabi tabayade. Papawiin daw ang kahirapan, iingatan ang kapaligiran, paiiralin ang kapayapaan, kung manalo sa halalan. Milyong-milyong botante ang natotorete sa dami ng pangalan sa halalan. Merong magkakamayan, merong masasaktan, merong paglalamayan sa halalan. Wag naman. Sino ang malinis at sino ang madungis, malalaman pagkatapos ng halalan. Tayo ang may kagagawan kung may kahihinatnan ang ating kinabukasan sa halalan. Malulutas kaya ang suliranin, bigla bang ang lahat ay may kakanin, ang hustisya ay biglang tutulin pagkatapos ng halalan. Kala mo karnabal, kala mo karera, kala mo pagandahan ng ngiti, palaparan ng papel, palinisan ng budhi, paramihan ng kamag-anak at salapi. Iram sana nagustuhan tabi nindo, rumdom nindo tabi yan nabi ko para patugtog ta kito kada bes na ma-eleksyon. Diyon pag mahal po ng garampanyahan yan po nako, punong-puno ning wisdom tabi, punong-puno ning wisdom. Yan na kantang yan ni Francis M. Defuntong Francis Magalona tabi so kita na sana tabi ang bahalang mag-atid-atid yan. Ang ngunyan pinagagamit na ni Lewis diba, sa programang igakaputan niya pag alas 12 bagano June. Gigibo niya ng bridge music iyan. Aloy tanan na ikanta ka ito. Pinagagamit Sige. So yan po tabi. Interesting enough baga June. Talking about ining halalan. Good morning dyan kay Kising tabi. Maray na aga Kising. Buda sa kay Nong. Yan sa Nong Meat Shop. Good morning tabi, Sir Nong. Diyan sa Indo, Gabos, sa Nong Meat Shop. Sa aga, maabot so Vice Presidente Jun, si VP Lenny na Robredo, mapasiring sa nagkaperang lugares digdi sa Albay, one of which is Daraga, Libon, Mapatabako, Ginubatan, yan, nagkakapera. And expected na mga alas 12 ang udto, puunakan sa iya man na Albay leg, ining si Vice Presidente Lenny Robredo. And expected na yan June, baga na siyempre, yaon dyan ang sabi tanga ni ikasuhapon baga na halangkaw na level kan pagtumar parte man kan mga kababayan niya to digdi sa Albay sa kapwa Bicolana niya to. What is interesting enough June, given na yan June, given na yaon ang suporta yaon mga Bicolano kababayan ta.
given na yan. Makusog yan, halangkaw, ang magnitude, ang level kan suporta. What is interesting to study is, and to take note is, kung piraman diyon ang makukuha na porsentahe kan kalaban niya, bako diyon, yan ang magayon na pag-adalan. And maaraman ta huway na despite nga Bicolano, Albayano, Ligaspeño, Daragueño, taga-Tabaco, taga-Libon, taga-Daraga, taga-Pulangi, or what kung ano. Why, despite na yan, nalalaban na sa tuyang kababayan, dayaon an halangkaw na magnitude nin suporta kan mga Bicolano, why igwanin day man nagkukumbinser bagadyon ade. Magayon yan na pag uru-iristoryahan, and gura no man ang makukuha na porsentahe man, because it is a given fact na digdi mangibabaw siyempre si Lenny. Sain man ang naabuton sa natabi kan grupo man o kan personalidad ni BBM, bako John. Yan na kuan, there's no insinuation in here. Kumbaga social study niya to ano, kumbaga sa kuan, sa elementarya, buda sa sekundarya, social study niya to ano, masidanta, aber daw tabi. Kamo po, ano an sa indok na pulso, ha? An sa kuyang numero, 0961-759-0888. Smart yan, 0961-759-0888. And sa Globe, 0926-0156020. Yan ba? And from that, kung anuan sa indong pulso kayan, from that, pwede kitang makadeduce o makakonclude na pwedeng pag-adalan, ikonsiderar ka na sa mag-inibong na partido. Grupo ni VP Lenny, grupo ni Bongbong Marcos, pag-adalan, an makukuan niya tong kumbaga pulso, kan ground, kan tawo. O ano ang pwedeng gibuhon, mapakusog pa ang kandidatura, kan mag-inibong dalado. Because apparently, yun naman sanin maglaban dyan Bongbong and Lenny. Matindi ni. Ayan, halimbawa, sa grupo ni Lenny, maaraman ninda sa tuyang mga parantabay halimbawa. Halangkaw ang makukuha ang suporta kan sa mga parantabay niya tuungon yan. O paano paninda yan mapakusog and paano mamantinir? Sa grupo naman ni Bongbong Marcos, paano man sinda makapalangkaw pa kan sa indang pwedeng makuaman na porsentahe. Di ba? Yan po, ano. Ikaw tabi, ano ang pulso daw kan sa tuya mga kamata? Given na yan, na talagang mangigibabaw ang Lenny. Di sa to. An interesting na pag-adalan, piraman ang makukuha kang grupo ni BBM. Di ba? Yan. Pagayon na pag-oristodyaran na why, despite the fact na nalalaban sa tuyang kababayan, why nyata dyan ka mo ki BBM? Bako? Yan. Es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así, me gusta a mí. Así, me gusta a mí. Así. Sabi digdi, Sir Pio, good morning po. Igwa na akong senador. Malaya na, nagdadangog lagi sa'yo. Dati sana. Sige daw, tabi. Diba, ano po ka mo? Sisay nagugustuhan nido as of now, tabi ha? Happy birthday da kay Ernesto Rivero Medalyon. Pagbati hali sa Bermas family. Thanks. Nagbe-birthday man ngunyan si Ernesto Rivero Medalyon. Hali sa pamilya Bermas. Good morning dyan sa mga taga-Bitano. Kay Madam Merly Caceres. Buda kay Kagawad Alvin Gapayaw. Yan, sabi kan sarong texter niya to, kulay rosas ang bukas. Yo, good man, si 2884. Yan, sige ka mo, you can participate and you can halimbawa an sa indong nagugustuhan is si BBM Huway. Despite bako Bicolano, may nalalabang kitang Bicolana, yaong ka mo kay BBM. Ang tabi. Di ba baga? What's your feel about it, tabi? Sa aga yaon si VP Lenny ha, may motorcade, may mga speaking engagement, public speaking engagement, kasabay an sa iya man kapartner si Kiko na Pangilinan, Senador Kiko Pangilinan.
Magdangog kita, sabi nga ni bagangan ni Congressman Joey, listen, learn, and discern pag-atid-atidon. And dangogon nindo, nadangog ta so kanta ni Francis Magalona. Tumpak na gadyo na no. Yaw naman yan dyan. Amigo kita gabos na mga mahihirap. Ano dyan? Pagkatapos ka na nun. Sige daw, tabi. Ano ba? Kulay rosas ba o BBM? Sir Pio, dapat igwaman alias Luya. Nakaantabay man tabi sa programa mo na Tingog Kan Banwaan. Igwaman da dapat alias Luya. May paminta da dapat may Luya. Happy birthday da tabi. Live tune in. Belated happy birthday kay BB Pon Christopher Nupa. Diyan sa Legazpi LA Drive, Gugon, Legazpi City. Sa mga taga Gugon, marhay na aldaw tabi sa Indo. Yan. Nagdadangog sa Tagas Daraga habang nagluluto ng tinutungan na native na manok si Laring Rodrigueza. Kasiram tabi Sir Larry kan sa imo man na pangudtuhan. Aha, good maray naga tabi Sir Ping, baad gusto mo patabi magbakal ayam. Pure Biljan. 3 months old nasambit kaya ni Padingbong Amaranto. Uyugon mo Mahalo no garing 12,000 da Sabi digdi, Pio, mag-motorcade siya sa norte. Digdi, gana na siya. Sabi kan sa tuyang kababaya, mag-motorcade da si VP Lenny, duman sa norte, tadigdi, gana na siya. Dinuguan man ang pigluluto ni Kising dyan sa Karamuran. Good morning, ha? Kay naaga kay Sir Danny Garcia. Sige, tabi, ha? Yan, sige, you can send in your opinion, your feel about it. Ano, tabi? Sabi nga ni Kansaro, kulay rosas ang bukas. Sabi man Kansaro, dumana nga siya mag-motorcade sa norte. Tadigdi nga sigurado na gana na siya. Opo, mahihiling ta yan. Mafe-feel man Bicolano, Bicolana. Pero what is important and what is nakaka-raise kan sa tuyang curiosity is piraman ang makukuaman digdi na porsentahe man ni BBM sa tuya. Yan ang magayon na pag-adalan bagatabi. Piraman ang porsentahe makukuha niya. Sir Pio, solid rosas po kita, masiramon an, gariman sana, solid DCGB. Yan ha. Ege, dyan lang po ka mo, tamay mga dapat pa kitang asikasuhon. Hindi po sa programa. Pero ikasan ang pinadarahan June, tabi talaga. Alang yan talaga. Ba't ganon? Good morning tabi dyan sa Hans Retro Diner. Yan, sa Daraga. Maniti, good morning. Dyan sa Indo, sa Daraga, sa Hans Retro Diner. Sa likod sa nakan Daraga Bakery tabi, ha? Yan. Yan. Good AM, sir. Siguro, sa standing between BBM and Lenny, 60-40. Iyan garo, daiman mga nahandig di sa Bicol si BBM. Dakol kami mga BBM na Oragon. O, ang sabi nila, it's 60-40 daw ano tabi ito, John? Igwa ng kinalas. Pugon mo talaga. Igwa pang kinalas. Ito, sabi ng kwan. Ito, sabi kan sa tuyang listener, good morning, Sir Pio. Siguro sa standing between BBM and Lenny, 60-40. Yan. Iyo garo daiman mga naandig di sa Bicol si BBM. Dakol kami mga BBM na Oragon. Oh, yeah, it's noteworthy, ha? Nakaka-curious man, tabi, Sabi digdi, iba ini sa dati sa nakita. Bako po sa lokal, we are referring to between BBM and Lenny, tabi, ha? Sige, eto na po muna.
Oras Pilipinas, 9:31. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Multivitamins. Enervon C. Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Ito po si Susan Roses. Pag kailangan ng world-class na gamot na kayang bilhin, hanapin ang check ng RightMed. Maintenance o vitamins, hanapin ang check ng RightMed. Adult or children's medicines, hanapin ang check ng RightMed. Kahit bulak, alcohol, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon,
May dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Heto na, heto na, heto na, heto na. Senador Mig Zubiri, idol na. Nandito na ang trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa at 2 dekadang may karanasan sa serbisyo publiko. Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Mig Zubiri, masipag magtrabaho. Iputo Mig Zubiri, ang trabahador ng Senado. Number 64 sa Baluta. This political advertisement is paid for by Mig Zubiri, G. E. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Daanan man ang sunog, lindol o bagyo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para Senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Pandemya man tumigil sa aking mundo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para Senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Sabi kan sarong nag-text June, ito baga si BBM kaya pagkasararo sanaan piglalaban dai kipagraraot nin kalaban. Kay BBM kami. Ayun sa iya na justification baga tabi ibaga it's not worthy na pag-adalan. Sabi ka itong sarong nagpaabot man kan sa iyang opinion si BBM da paano bakong pagraraot andara kundi ang pagkakasararo. Ingani bagang sasabi ta baga yun kung how effective pa ang negative campaigning baga kung efektibo pa ang ngunya na mga aldaw tabi. Magayon na pag atid-atidan yan kung efektibo pa
an pigapod na negative campaigning kun igwan ng eleksyon. Ito bagang supigraraot mo so kalaban. Inda ko sa natabi kung minatalab pa yan in todo ngunyan, be it sa local o sa national level. Buda kun kumbinsido pa kamutabi ka yan, ha? Initabi na kuan. Ining may nag-text digdidyo na tonto ang mga Bicolano na dai magboto kay Robredo. Dapat sulit Bicol kita. Lenny Robredo kita ta orgulyo kan Bicolano pag nanggana siya. Well, dai ka man po pwedeng magsabing tonto. Ano John? Baga ano? Kuan man, it's something personal na. Pag sinabi mo ng arogaan, something personal na yan. Ano, we go beyond that. Maghalangkaw na level na kita. Dai mo man sabihon na ko mo, dai magboto kay Lenny, tonto na John, sala man gayod. Because ini ang essence kaya nga ni eleksyon. Tatitawang kita nin poder kan gobyerno, titawang kita nin poder kan konstitusyon na pumili. It does not necessarily mean na pag dai magboto duman sa gusto mo, tunto na ang apod mo kayan. Yan. Dai po kaya na humali na kita sa araw ka na stigma tabi ano. Kaya nga ni ibaga sa Facebook, if you will read ang reaction kan man iba-iba, both ang grupo ni BBM, buda grupo ni VP Lenny, paminsan kunay mauyam ka na. Lihis na sa issue, lihis na nalilingawan na nag-aatakihan na personal, nawawara na duman sa esensya na pilion so karapat dapat susog sa individual na kagustuhan. And we should respect kung ano ang kagustuhan kan sa imong amigo, kan sa imong kapartidaryo, kan kaklase mo, kan barkada mo, kan jowa mo, kan ago mo, kan kabit mo, kan kaiwal mo. Irespeto mo yan. Isunod ta na nga ni. So, pigpa para adbukartaman digdi sa programa tang Tingog kan Banwaan. Ano? Yan. So, kahaputan ta nga ni na masisimbagan sana siguro ini pagkatapos kan eleksyon. So, kahaputan ta digdi sa Tingog kan Banwaan, narumduman nindo, may pinagpo-post kita digding kahaputan na ano po ang magiging attitude niya to kung ang nakaluwas na presidente bako sukagustuhan niya to. What would be our attitude then after election kung ang nakaluwas na presidente bako po su ibinoto ta? I-aplikar ta na daw so pigasabi tang Vox Populi, Vox Die, so piga parata sabi tang, iyan ang kagustuhan kan Banwaan, iyan ang kagustuhan kan mayoriya, sunodun ta, i-aplikar ta na daw iyan, or it will be the other way around, na pag dainanggana, say for instance, dainanggana si VP Lenny, nasa tuyang kababayan, pigsuportaran niya itong mga Bicolano, say for instance, daimanggana, say for instance, daimanggana, ano po ang sa tuyang attitude? Will we accept the decision kan sa tuyang mga kababayan? Ano? Taking in consideration, so pigapod niya tong esensya kan demokrasya boda eleksyon na kung sisay so gusto kan kagabsan, iyon sa tuyang suportaran. Or it will be the other way around. Ano daw ang magiging attitude niya to? Halimbawa, day manggana si Nana Lenny, si VP Lenny. Anong na taon naman daw kitang magparati no kan gobyerno? Anong na taon naman daw kitang magparahanap kan kanudian? Anong na taon naman kitang magparadulo, magparatuya-tuya? Well, that remains to be seen. Masisimbagan po yan pagkatapos kan eleksyon. Diba? Kung sisayan manggana dyan, i-aplikar ta na daw sa piga para sabitang an eleksyon ngaya ang politika sarong aldaw sana pagkatapos ngaya kan magkasararo na kita. Ma-aplikar ta daw o yan tabi. Na ngunyan pa sana baga John, hilingon mo John. Ngunyan pa sana, grabe na an an pagbinaralyuhanin pagkadiniris gustuhan, igwa na nga ni John yung pinag-unfriend sa Facebook.
Tabako nga yait. So sa kuya nga yang amigo dati, iba man ang pigdadara. O so sa kuya nga ning amigo dyan sa Albay Market. Yun, so istorya ko ba kayo naramdaman nindo? May sarong amigo kita dyan na para tsindanin karne. Di, may suki siya. Igwa siyang suki na talagang haloy na panahon. Suki niya. Sa nagbabakal saya, pigtitiwala. And in fact, maski dahi ngayang pambayad, ititao kung nangayata, bibayadan man sana. Oh, naka-establish na rin maray na rapport, ano. So para tienda buda so para bakal din karne. Uning eleksyon ay ni John, nagkasiblagan sinda. Hinapot da siya yung kasusuki niya. Usisay nga busingan sa imong presidente. Di ining ingko ngaya. Magpoon ngaya kay tukan ining ingko sa iya nakukonsuldahan kong presidente. Day na ngaya sa ko. Day na ngaya sa ko nagbakal-bakal. Day na ngaya siya. Day na ngaya ako papapiyo. Pig-intindi ka sa kuyang suki. Poon ngaya kan maaraman kong poon ngaya kan hinapot niya ako sisay ngayaan sa imong presidente. Di ining ingko ngaya. Nariparo ko ngayon yun, dahil na nagbabakal sa ko. And much worse yun, nahiling niya, dumano nagbakal sa kataning niya. Tapos sinapot niya, ngaya tarog ka ito. Paano nga hinapot ako kung sisay nga sa presidente ko? Yung madaso hinapot sa iya. Di sinimbag ko ngaya, ni man. Nagkataon, pareho sinang presidente, muna susuki. Yun, so dati niyang suki, kaya dumano nagbabakal sa ibong. Ay, nakawalang konselo. Madam Rose, good morning. Good morning, dahil makasibip. Oho. Ang eleksyon, sarong aldaw lang yan. Yan. So, mga nagharagadan dyan sa gilid-gilid na magkaparerintes, tapos nagharagadan min mga gamit, o kaya iniya puspuro. Dahil iniya nag-iintindihan pag-araw kami. Tapos, dito na sinda mismo nag-iiriwal. Samantalang, pagkatapos kan eleksyon, so mga nagkarandidato, maarabrasa, magpararkada man sa naiyan. Oho. Napuputol. Magbararkada man sa naiyan. Oho. Hindi na magparakiredit kung ano sa konsensya nindo iboto. Iboto. Nya. Hindi namang damay ki iba. Habang nang dadamay kita, lalong minarungkag ang pag-iriba-iba kan mga Bicolano. Yan. Dahil na, kung talagang magdamay na lang. Dahil na magparatararam ki mga kontra ba ko? Baga. Sige, thank you, bye-bye. Sige, salamat. Kung ano-ano sa tuyang menu, ngunyan dyan sa Kekoy, sa Salugan, sa Bypass Road. Napuputol si Madam Rose. Napuputulan signal. At tayo konselo ba yan itong sobar ka na ko. Kaya papapiyo. Kaya babakalan ka susuki ko. Di, nahiling ko ngayon, dumana sa kataning, di hinapot ko ngayon. Ano ngayon, paano nga hinapot ako kay itong dati mong suki, sisay ngayon presidente ko. Di tinaram ko ngaya. Di pareho pa rin sila presidente. Ay, na nagbabakal duman Diyos, na duman na nagbabakal sa bago. Ay, nako tabi, ano. Sabi man digdi, BBM kami, maurag attitude, dai nagaraot kitawo, yan ang tunay na presidente. Bicol kami pero BBM kami, Tabaco City. O yan, tabian ko na. Ini po dahil political slant yun na sa tuyang programa. Dahil political slant ini, pure plain na sabi na nga ni social study. Hihilingon ta kung masusulido talaga nin todo or dae. Siring man duman sa norte, John. Sa norte, igwa man na ni mga disgustado man kay BBM. Bako, igwa man na dumaning suportador man si Lenny, si VP Lenny. And it is noteworthy to study man kung sain man na level at makukuha man ni na Lenny duman sa norte, sa lugar man ni BBM. Ano, tabi? Yan, ito po, usot tabako da. Solid sinda duman man. So, sabi, an kan mga kuan, yan na mga paraan tabay taman ni iyo nga ni nga day na magparairiwalo. Sabi nga ni digdi, day kita magsabi na tonto, day magboto kay Lenny dahil may kanya-kanya kitang kaisipan. Buday kita sa nangraraot sa kapwa.
kandidato, dahil kita nang raraot sa kapwa kandidato, respeto lang yan. Tabi, respeto lang, tabi ano. Good day, MPO, respeto lang kay Lenny ako, thanks po. O yan, yung tabi tama lang po ano. Dapat suportahan ta ang taga Bicol, ta sa tuya yan. Pero, irespeto ta ang desisyon kan iba. Magayon na kuan, level nin pagkuan. Kan oong pag-uro irestorya. Sabi man kan sarong 2588 ano. Dai katabi magsabi natunto mga Bicolano na dai maboto ki Lenny. Sisay ka. Dai mo kami pwede mandahan kung Lenny ka diyan ka na. Ta kami BBM. Digdi man kami magbuot ang magtira bakay ka. O yun na nga piglilikayan niya to. Dahil umabot sa araw kaining punto na nag-iiriwal na nin personal, nagrarautan na nin personal because this is not the essence of election, ha? Ako po yan ang esensya kan eleksyon, tabi. We go deeper. Ako sana duman sa pagpara-endorso kung sisain papaboran or what, tabi. Kundi respetar man ano, yan. Nahihiling niya to digdi sa tuyang mga kwan, sa tuyang mga texter ano, iguanin BBM maski nasa Bicol kita igun BBM and that's natural. Ano diyon? Natural yan. Kaya nga niyaw ng esensya kan eleksyon, di ba? Ecstasy. Extano. Sabi man hindi sa tuyang messenger, good morning Sir Ping, basta po kami BBM. Yan. Kaya nga nini ang esensya kan demokrasya. Naaaraman niya to kung ano ang pulso kan mga tao. Ege, di paano John, sa ko dalas diskasya yan. Sige, may mga hanap buhay kami tabi. Buda news break, station break, dispes mga hanap buhay papakalis kay ni mabueltaan tropa. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita ninda imababa sa 5 botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas, Lenny Robredo. Teita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advert. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. At edukasyon, lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie, talagang ahon. Tutulungan kang magkatrabaho, baka kay Albay tsak na asenso. Kay Manay Jackie, talagang panalo, di ka iwanan hanggang dulo. Manay Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. Everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true.
responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in mojito, margarita, gin pomelo, and light gin. Drink responsibly. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako kanakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man. 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. Farex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and a healthy lifestyle, tulong para iwas pamamanhid at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B complex ng Farex. Take it daily. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Heto na, heto na, heto na, heto na. Senador Mig Zubiri, idol na. Nandito na ang trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa at 2 dekadang may karanasan sa serbisyo publiko. Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Mig Zubiri, masipag magtrabaho. Iputo Mig Zubiri, ang trabahador ng Senado. Number 64 sa baluta. This political advertisement is paid for by Mig Zubiri, G. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Lodico si Loren, Lodico si Loren. Nagpasa ng batas pang edukasyon. Lodico si Loren. Batas na para sa maliit na negosyante. Lodico si Loren. Pinondohan mas murang gamutan. Lodico si Loren. Pangangalaga sa kalikasan, hindi niya yan nakalimutan. Lodico si Loren. Lodico si Loren. Loren Legarda, ibalik sa Senado. Number 40 sa balota. Paid for and by Loren Legarda, G.E. Garcia Law Office, Ground Floor, Lyco Building, Cabildo Street, Intramuros, Manila. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga
supermarket nationwide. Robust, astigto. Importante pagirumdom. Ang Robust mahubulong as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Noong Smith Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Magkapareho man sana ang vulnerability kan mga aking may edad 5 hasta 11 anyos sa mga maedad na nadaipan na bakunahan kontra COVID-19. Sinabi ni infectious disease expert Dr. Ronjin Solante na may peligro man na pwedeng makuha ang may edad 5 hasta 11 anyos siring sa severe COVID-19 infection kung bako pa man protehido kanin bakuna. Sayang sinabi na importante nin marhay na masabutan ini lalo na kan mga magurang mantang nahihiling ninda na punteryaman an aki kan virus siring sa senior citizen na pwedeng mamugtak sa severe condition kung bako pa protehido. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, June. Oy, may report na kita sa luwas. Si Luwens nasa linya. Luwens, good morning. Go ahead. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Posibleng aloy pang panahon na mangyari ang tiga-arabangan na pagkonstruhir nin tulay para ikonektar ang Matnog Sorsogon asin Samar na magkukonekta sa isla kan Kabisayaan asin Kabikulan. Ini makalihis na ipagunambitan sa DCGB News ni Department of Public Works and Highways o DPWH Region 5 spokesperson Madam Lucy Castañeda na sa ibongkan mga piko-kondusir na mga manlain-lain na site visit as in feasibility study sa lugar na pagbubuktakan kaini. Wara pa daw nin ipigbababa na fundo o mando na gibuhon ang nasambitan ng proyekto. Sigun kay Castañeda, magayon man agad ini kung maimplementar kan sa hindang ahensya ta magtataw ininin dakulang kagianan sa mga kargo asin iba pang bihikulo na dai na maasa sa pagsakay sa mga roro na kung minsan nauulang asin na stranded dahil sa mga gale warning. Tugod man ni Castañeda sa mga naguhumapot kung na inin marealisar. Alat-alato na sana dasaro ini sa mga arasikasuhon kan gobyerno sa mga masunod na aldaw. Yan tabi Sir Pio, mga dagdag pang istorya halis sa Regional Center site. Ako po si Luwens Bursi Barcena. Thank you so much sa Luwens sa dagdag na istorya hali dyan sa Regional Center. Sige, before we go on, let's go sa iba pang topic. Sabi ni 2327,
Sir Pio, nakaduman ako sa Region 1 and 2. Wara duman tarpulin si Lenny, digdiman sana sa to dakol sa Region 5. Iyon na ini so pinagasabi tabaga yun na natural yan ako, natural na konsekwensya, sin natural iyan na talibong kan istorya. Kung sa inso nakalugar, duman siyempre man an mahibog man ang suporta. Natural po yan. Siyempre duman naman sa Region 1 and 2, an suporta man nida, so kababayan man ninda. Ang mas interesting na pag-irestoryahan is, kumpira an makukuha man duman ni Lana Lenny sa Region 1, bako yun? And digdi naman sa to, kumpira man ang makukuha ni Bongbong sa Region 5. Iyan po, and in that sense, mahiling taan movement ka na people's choice manunungod sa pagpili nin mga presidente. Kung ang rason is purely como kababayan sana kaya pigboboto, di ba? It's applicable ang hapot naan. Iboboto mo ba como kababayan mo? Is it the only reason? Tabi halimbawa, i-post mo man anduman na questionan sa mga taga Region 1, iboboto mo ba an sa induman na kababayan por sobre ta kababayan mo tabi? Is that the primary reason? Yan ang mga kuan. Yan mga hapot tabi And kung ano man ang simbag tabi kan sa tuyang pighapot, irespetar niya to yan. Dai pag maldisyonon an naghapot pighapot mo kung bako so gusto mong presidentan iboboto niya, dai tabi, dai pag-iwalon, dai pagpakarauton, dai pagtirahon, personalmente ta sala man po yan. Kaya nga ni kita baga pigtawon ning demokrasya. And pigtawon kita nin eleksyon. Yan ta pribilehiyo tayan. Tabi? Okay, sige. Ito pa. Ako tabi sir, gusto ko si Marcos tasyaan mabuelta sa glory days of the Philippines sa paagikan martial law, buda itatao anyaman sa Satuya Agbos, lalo na Antaliano Gold. Iyo man ang pagkuha niya, pagtubod niya, Soviet Ini po dahil kumabasa ka ini na mga terminolohiyang ginamit, sorry po dakan mga day po tabi kayan day po ka iyan sabi manigdi ni Saro, BBM at Sara kami maganda ugali, hindi nagraraot, dai dagit sa kapwa, yan ang tunay president para sa gabos. Okay, iyo man sa iyang kuan pahayag tabi. Sige. Yan po. And aram na igwaning kan, dapat po martial law na sa Pilipinas para wala na. Dahil magkamuka ini tabi. Kwan sana so intellectual with the reasonable na kwan na pagtausan na nin mga opinion tabi Kay BBM kami, basta Bicolana maurag. Yan, Bicolana siya, BBM, basta Bicolana maurag. Yan ang sabi niya. BBM daw siya, basta Bicolana maurag. Kami nga ni Sir Pio na mag-agom kay Lenny. Yan. Suaki mi kay BBM. Pigrespeto mi man ang gusto niyang kandidato. Kada tao may kanya-kanyang gustong kandidato. So please, respect each other's decision. God bless. So yan po, magayo na pagdangugo ng araw ka initabi. And dahil nindo pagmiraro na kaiwal kung halimbawa itong sa mga persona na habukan sa indo man na kagustuhan. And halimbawa baga nga may pinag-iendorso ang sarong grupo. Pagkatapos, so itong nag-endorso na ito, may naarama na dahil man tuminalab so sa indo pag-endorso, kukundi na raw na So, dahil na kumbinser sa inda na ikangaya, arog ka ini man nga, ang binoto mo nga, so arog ka ini. Di ba? Yan. Iba na po yan, tabi. Okay? Kung nag-independent si Lenny, sa iya ko ta ako maboto. Kaya lang, may partido siya. Kay BBM ako means basta Bicol, Marcos. para antabay-tabay gulpian mga pakonsuelo, wit and wisdom
Ining ko na ini, dahil na ako mabasa ka ining ibang mga below the belt tabi na both for BBM and both for Lenny. Dahil po ako makuang takan. Iyan ang pinagdi-discourage ta. Yung kwan lang, intellectual na paghuroron sa natabi. Dahil kita pwedeng mag-adhere duman sa mga pasistemang makakaraot kan buot, buda makakaraot kan tawo. Intellectual discussion po tabi, ha? Okay. Na, ang sabi digdi, marobredo na ko ta kami kang pamilya ko. Kaso, dahil sa pagiging namason kan mga pinky, dahil na kami mabuto sa presidente Sara Duterte na sana pagkabisi sana kami. Yan, dahil po kita makuan, dahil kita mabasakan mga yan ang aning hababang mag-personal na level tabi. Sige, so yan po. And ang sabi nga ni kan ibabaga June, with this level of political discourse, lalo na sa Facebook baga June, inda an sabi kan iba, Marcos presidency if ever, will be a politically tumultuous situation. Kahilingon ngayon nindo sa level nin pag-upunir sa kandidatura ni Presidente Marcos ngunya o ni Bongbong Marcos. Ngunyan pa sa nangani ngaya gulpi na an kwan halangkaw na ang magnitude as in ang level kan oposisyon. What if ngaya kon manggana pa? Kumusta daw ngaya ang kwan sistema? Would it be a politically tumultuous presidency? Day daw ngaya tunungan? Yan ang mga kahaputan ta. In the same manner naman tabi, a Lenny presidency, ano daw po, katrangkiluhan na baga talaga? O kabaliktadan na kan na sa indang, kabaliktadan na kan sitwasyon tangon yan, katrangkiluhan na? Resolbado na mga problema? What? That remains to be seen. That's the question na sa tuyang pinag-propose pasangon niya na dahi tapatabi aram ang kasimbagan. Tahilingon mo, sa level na ini kan iriwal sa politika tabi, sa level na ini kan iriwal kam politika, kampanya pa sana, kung manggana ngaya si Marcos, naku, dipisil ngaya yan ta, baka ngaya da itunungan lugod, baka lalong maghalangkaw ang level kan oposisyon. Yan. And in the same manner man ngaya, a Lenny presidency man ngaya, ano man daw ngayon reaksyon kan tao, so mga kontraman, niya to isitabi kung paano yan pa mangyayari, ha? Pading Jim, marhay na aldaw. Go ahead, tabi, Pading Jim. Kinokonektar ni Pading Nal. Sandali muna. Tabi, yan dyan sa, naputil, yung linya natin. Pading Jim, sandali, at pigaayos ni Dion, sa tuyang linya di komunikasyones, tabi. Sabi man digdi, pag napierde an ina, sigurado nadaya iyan na naman ang maluwas sa inda. Ay, nako, inda ko sa natabi ko na naman ang gada. Sabi ni 7889, mga taga malilipot kami, sulit BBM kami, desente mahinahon na presidente. Sabi man kan, saro man na, texter. So this goes to show na democracy is present, June. Democracy is present. And day man nangangahulugan na ansarong kandidato pag nakanatad or na sulido na talaga gabos. Igwanin talagang day man magugusto sa kanatad o sa kababayan o sa karihiyon tabi. Igwa man talaga kayan. That's the essence of democracy. And diyan na malog ang pinagasabi niya tong respeto, po. Pero sabi ta nga ni ibaga, so premise niya to dili ka subago, ang Region 5 halangkaw na maray ang level ni na suporta kay Nana Lenny, po. Natural man po yan na dalagan kan istorya tabi, pag-araw kay ning eleksyon. Si Pading Jimmy, isiyong tanaan mga istorya dyan sa palibot. Okay na yung linya, okay na. Pading Jim, okay na yung linya. Go, go, go. Yes, salamat abi pade. Maray na aga sa mga parantabay. Ang kita ngunyan digdi sa ngaan kan munisipyo kan
ginubatan. Sarado na tabi pa di ining Rizal Street, hali duman sa barangay Ilawod. Diretso digdi sa ining pasiri palaog sa munisipyo, bawal na maglaog digdi. Ano man na lunadaan. Dahil ta sinara na ini grabing mga dekorasyon, mga color pink ng mga banderitas na kaburog taktik di. Daog pang magkakaigwanin piyesta tabi pa de. Pagkatapos may dakulao na enramada, digdi sa ngaan kan munisipyo, kinurudal na ini. Kaya mga transport, tricycle drivers, nagkawirindang-windang na ruta. Ngunyan, matyaga-tyaga na nguna sinda dahil ta basado digdi kay Chief of Police Dante Rosal. Although sa aga pa maabot mga 4 or 5 o'clock digdi ang Vice Presidente, mas maray na itong nailatag na datanganing sa aga preparado na. Ayan, ngunyan, iyon, dito suro sakripisyo ta natural, so mga agihan digdi, mahagi sindadug pagali duman sa limbawali ka sa taas sa binuksakan. Mapasiring ka digdi sa sentro, dahil ka na makaagi. Mangangagi ka digdi sa may barispisan kan bukaf, mapasiring ka sa may saudan, malibot ka na tabi pa de. Yun na nga ni ngunyan na reparo niya to digdi, dahil ang tanangalas kita na niya ko sa aga pa so aktibidad. Pero ngunyan, sararado na, binararakada na ang lugar kung saan gigibuhon ang presensya pagabot ni Vice President Lene Robredo tabi pa de. Siguro paano kumpadre Jim, kaya arong ka tanganing kumbaga, at least igoning lead time na matuod so tawo para mientras sa kwan sa dalagan kan transportasyon, traffic o buday ba ano? Sabi kan COP digdi, at least matuod na ngayon sinda. Yan, So, iyon ay medyo matindihan preparasyon tabi pa de. Gustong sabihin ka gulping mga barikada nanubli biyo digdi sa munisipyo, pinirinturahan. Matindi ang crowd kay ni Gud sa aga. Pwede. Tao ni magpondo man sa may ula. Gabos na ini nakasarado sa ngunyan. Yan. Mahilingon ko so ipinadararaman digdi sa tuya na kuan kumpadring Jim kung anong ayo alas 4 rin hapon diyan tabi kumpadring Jim. Tali yan sa Libon. Tapos digdi na sa baka sa ibang munisipyo digdi na magkabiryo so Kamalig, Bilyar, digdi na ang sentro sa Banuan kan ginubatan. Kaya ngunyan pa sa nata biglalao manan big crowd sa aga, pinaghanda na sa mga kudal barikada digdi tabi pa de. Iyo bad cluster man gayon ano taday man kayang maabot yan kan Vice Presidente sa ibang mga lugar saro-saro ano. May mga reserve parking area na so mga VIPs kung saan mga bisita, igwa na digdinin preparasyon tabi pa de. Buda bako sa pagkunyan, Vice Presidente bagan maabot paano baga pa ding Jim? Vice Presidente bagayan kaya kay puan na ka na seguridad. Ano? Okay, sige. Pasiguro na kan seguridad, nag-briefing na ang Chief of Police digdi kan kung ano ang pasistema sa aga. Although, posibleng dahil man yan masyado mahaloy digdi, mataram sa namin sa Vice Presidente, tulak naman yan. Siyempre, pirming habol na yan sa oras. Yan, okay, sige. Okay, yan tabi pa din sa tayo mga dagdag na informasyon. Hali digdi sa mayampangan kan munisipyo kan Ginubatan Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jim. Hali dyan sa Ginubatan, mga preparasyones man dyan sa pag-abot kang Vice Presidente. Ano? Sabi digdi BBM, solid kami mga taga-Bakakay. Bako siya mapaghiganti, mabuhay. Siya na ang gana. Sabi man kan taga-Bakakay. Sabi ito pa. Ano man po ang pigasabing ano man po ang negatibong pigasabi ninda. Solid lang tabi kami, bilog na pamilya. Yan. O yun man so sa indang pamilya man, solido. Igwa yun, igwa ning so. Arabo, magayon na nagbubutwa nagbubutwa yun so esensya. O igwaning nagteksa to, kami ngaya mag-agom, Leni, pero so aki imi ngaya BBM. Yan.
Uni naman, may nagbutwa man na sulid ngaya kami BBM sa pamilya. May nagbutwa man na sulid sinda Lene. Magayon magapagkanon yun pasasuday sa naning rarautan personal, respeto sana. Tayan ang esensya kan demokrasya. Sa satuya manakwan, satuya na messenger, igwadigdi. Sa pag-anilasar ko po, tabi, Idol Pio, si BBM ang pipilion ko. Taenot sa gabos, pagkasararuan mo yan niya para sa mga Pilipino. Pag nagkasararo na kita, mas magian ang paghampang sa mga problema kan bansa. Sabi nga ni, ang pagkasararo, kusog iyan. Salamat, Idol, from Pilar Sorsogon. Yan. Taga Pilar Sorsogon ninyo. Kapag analisar niya BBM daw ang pipilion niya. Pagkasararuan muya. Tabi. Okay. So, yan ang hali man duman sa satuyang yan texter sa kwan. Nagpadara ng chat sa messenger. Ilingon tadig di sa kwan sa ining ano ba yan? Ay, si Santing Alarcon, good morning Santi Alarcon, sa tuyang kababayan, maray na aga tabi. Sabi ni Lourdes Disita Lorelyama, Sir, President Lenny ko kami. Yan. Good morning sir, sabi naman ni Dolly Mercado Abarachin. Good morning sir, ako BBM Sara ako sir, basta Bicolano BBM. Yan. Watching from Uwas Albay, si Lordesita Lorelyama. June Ortiz, Lenny angat sa lahat. Stand with Guanzon, sabi ni June Ortiz. Yan ay mga kwanta. Sa tuyang mga reaksyon man duman sa messenger. The last man standing is a woman, sabi ni 669. Okay. Kwanta iya. Mayad na aga tabi, Sir Pio. Bad gusto mo patabi magbakal ayam, pure Belgian. Anong pronunciation ka ini John? Malinois? Malinois? Basta ayam, gamadya. Gamadya. Ibabakalan ako, sumay breed na ayam. Ay, tangan. Ay, day, patabi. Gunbuan. Yan. Di, sa gabos na mga kuan, nag-aarantabay-tabi. Maray na agasin. Mapaarap na ko yung paramentras, pwede na yan, na makasagkod sa tuyang kuan, extra. O day kalingawan, tabi, dyan sa Pulanggi, so barangayan, serbisyong barangayan ni Nonoy Cap Adrian Salceda. Igasindang ko yan dyan sa kuan sa Pulanggi. Pebrero 8. Advance Happy Valentine's tabi sa Indo Gabusa. Pwede na yun, June, kasi na tabi. Okay. O di, yan po ha. Hey. May nagapot. Nya ngay ikapi, usain ka. Ade ko mataram. Pag tinaram ko, iwalo na nindo naman ako. Dahil ako madangog. Nangani sabi ta June. Dahil ka mo maghali, kung dahil nindo na nadangog sa ko, so gusto nindong butuan ng presidente. Yan ang pinagsabing pagrespeto ko sa Indogamos. Salamat amang Diyos ang magbantay tulos na masunod. News Manager Mardela. Ako po si P. Fernandez. God bless us all. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay.